Enggak tahu lagi ada acara. Tahu. Bang. Nih, juragan gue bilang, hilang tradisi dimakan zaman budaya asing so bangga-banggain. Masuk ke tempat juragan kedua sopan, jangan rame-rame bikin ngagetin. Sebelumnya saya mohon maaf Bang bila kata kedatangan ayah me Bang Santo me orang tua bahasa rombongan kurang enakin di hati saudara semua. Ya. Sebelumnya Bang ayah awalin kata assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tadi abang bilang budaya asing dibangga-banggain. Dari zaman dulu. Emang bener Bang, dari dulu sampai sekarang yang namanya budaya asing selalu dibangga-banggain. Hah? Tapi giliran budaya kita sendiri kagak pernah dilestariin. Kalau sekiranya kedatangan ayah me Bang Santo me orang tua bahasa rombongan bikin ngagetin, ayah sekeluarga Bang minta dimaafin. Lu jauh-jauh kemarin cuma minta maaf. Tolol lu. Mau ngapain? Ada season keduanya. Masuk ke dalam. Pangkal kata juragan gue jauh-jauh kerawa buaya. Tetep jauh kerawa kemiri. Nih, juragan gue pengen tahu, gue pengen tanya maksudnya tuh lu rame-rame datang kemari. Emang mau dikasih tahu? Udah, sama siapa kasih tahu? Ame babanya dong. Weh, tonjok lu. Lagi. Kalau emang jauhnya rawa buaya udah barang tentu jalannya bebatuan. Ini air datang ame Bang Santo sama orang tua beserta rombongan udah barang tentu ada maksud dan tujuan. Oh, jadi Bang Santo sama nyai babenya tujuan. Tujuan apa gue pengen tahu? Tanya sendiri dong. Gua tonjok lu. Juragan lu tanya. Yang di DP kan lu. Bego. Ini gua alhamdulillah ditelepon lagi bego. Ambillah kontak deh. Lu sih pakai hilang handphone tolong. Curhat lu. Ngapain? Kalau bukan lantaran si bidadari kakek bakal nanti Bang Santo berlari-lari. Ya. Kalau bukan lantaran Pocica kakek bakal nanti Bang Santo datang kemari. Udah gendut bego. Lah udah ngapain Pocica? Cica Kiki. Lah Cica siapa? Maksudnya? Yang jelas lu. Nama aslinya Bang. Lu mau salah orang. Siti Aisyah. Ngapa ibu yang ngomong? Habis aja jangan kemeteran. Udah gregetan. Siapa Bang? Wah, sampai berembun. Apa sih? Cuma temen di Bogor. Lantaran siapa? Siti Aisyah. Sama bapaknya. Kok kayak bikin KJS? Ya jelas. Lu mau salah orang. Bapak Herudin. Nanya kakinya gua tonjok lu. Semuanya sebut. Lantaran juragan gue. Iya. Bang Libain Abang Iksanto, kakak salah Bang Iksanto di lemari tak rusak ton kuncinya. Terus? Nih kakak salah Bang Iksanto jauh-jauh, tapi poi saya yang punya. Siapa? Bapaknya. Wah, bapaknya tolong. Lu jelas kan? Kalau lemari kagak ada kuncinya buru-buru ini sore abang gantiin. Kalau bicaranya Pocica udah punya, kalau Bang Santo demen siapa mau ngalangin? Marah gue. Ngadep Bang Santo. Bekeras. Di kampung di karena perawan. Cabe-cabean banyak. Sebutin syarat-syaratnya. Mau ngapain? Biar bisa duduk di pelaminan. Bang, kalau kata juragan gue di sini jangan perawan. Nenek-nenek lu colek urusan. Ngapain? Tel YouTube tuh. Streaming. Gue ya, pasti tambahin. Wah, itu suara sama. Kok sama dah? Sama deh. Sebutin syarat-syaratnya. Gua rasa dia bingung. Ini yang di YouTube ya bukan ya? Samain dulu. Tenang, gua telepon XL. Sebutin syarat-syaratnya. Mau apa? Biar bisa duduk di pelaminan. Terakhir kali gue bilang Bang Isanto, hujan duduk tatangin musiman. Diserang pada bulan Asyura. Nih, kalau Bang Isanto pengen duduk pelaminan, lu ke juragan gue Pujawara. Lu minggir. Pelan-pelan. Apa kabar? Kalau lu mau tahu dalamnya rawa, lu perlu tahu yang namanya kali semana. Kalau lu mau tahu yang namanya juara ini, gua sedikit, gua buka perutnya. Nggak dapat. Kena apa? Staples. Oh, staples banyak. Ikan bawal ada di kali abang jual, terpaksa saya beli. Bintang sawan awan hitungin 1001. Rape banyak abang punya jagoan. Nih terpaksa centai-centai Bang Santo yang turun satu persatu. Bas, bas, ah, oh, tanah liatnya lengket. Barang. Mana, Pai? Ini ada bergoyang turun tangan. Yang mana jago-jagoannya? Gue, Bang. Ya ampun, ini kecil banget kayak bambu 17 Agustus. Parah lu, daripada lu kayak kardus Indomie. Nembok aja gue. Tujuan juragan lu kemari pengen ngapain? Nganter doang nggak duduk bangku pelaminan. Oh, jadi juragan lu pengen dudukin di bangku pelaminan? Iya. Bangkunya gue tebang. Oh. Di hambal. Hambalnya gue golong. Di ubin. Ubinnya gue papak. Serem juga lu. Ya bodo amat, gue lapar. Gue masukin kamar. Gue yang ikut. Ikut aja lu. Ya masa bodoh. Ngapain lu ngikut? Mau tidur. Mau tahu aja lu. Aja lu bilangin sama juragan lu. Iya. Jakarta tempatnya macet, Iya. lahan kosong di daerah Celincing. Terus? Gue liatin muka juragan lu pucat, pasti dia lagi nahan kencing. Iya. Kurang ajar lu, In. Iya emang bener apa kata lu. Kenapa? Lahan kosong di daerah Celincing. Maksudnya? Tembaga besi ditaruh dalam. Terus? Juragan gue pucat bukan lagi nahan kencing, tapi lagi nyiapin tenaga buat ntar malam. Ngapain juragan nyiapin tenaga buat ntar malam? Main ih, Ya main apa? Tatuan main. main catur. Catur. Bener kita main kekerasan dah. Kita main pinteran aja di mari. Jangan ngajakin gue main kepinteran. Ya, jelas. Apaan tebak-tebakan lu? Sekarang gue mau tanya sama lu nih. Iya. Ada kebo dua. Loncat di jurang, sisa berapa itu kebo? Loncatnya satu. Loncatnya satu. Iya. Kebonya dua. Sesatu lah. Bego lu. Sakit bego. Lu belakangan sih. Lagi lu kenceng banget. Ya kan gua satu, Di. Udah impas intinya. Ya berapa? Kebo dua loncat satu ke jurang. Sesatu. Ya sisa dua lah. Usah dua. Ya kan yang loncat dia bukan kebo. Sekarang gue tanya sama lu. Kenapa? Ayam-ayam apa yang bikin kesel? Apaan? Ayam-ayam apa yang bikin kesel? Ayam-ayam apa yang bikin kesel? Iya. Ya ayam lari. Salah. Ya ayam pengen dipotong lari lah. Salah lah. Ya apaan, PA? Ayam mau habis lah. Dari mana ayam mau habis? Ya iyalah nasinya masih banyak, ayamnya udah habis. Bikin makan dong. Laper bang. Di gua ada pesan terakhir nih, Di. Apaan? Emang beli kue di tengah sumur? Iya. Orang gabol lagi mancing ikan. Iya. Kalau misalkan gua di mari kagak ada umur, Terus? tolong kebo gue lu kasih makan. Kebo lu kasih Iya. makan. Mana kebo lu? Ini kebo gue. Ya. Gampang itu mah ih. Masuk dulu dah. Emang duit tiga pasang dadu pukul tong tong ke cermek. Nado jago pengen dadu kita tonton rame-rame. Bah. Bah. Bas. Ya Allah. Kenapa sih? Sakit bego. Gampang lagi. Lu refleks dong. Lu narik gue. Lu lembek banget. Tuh, dah, tuh, tuh, dah. Wah. Udah kena. Sakit. Aduh. Wah. Ini parah beneran, Bang. Jurang gue Kan pengen. gua bohongan dia. Aku gua malah malu. Lanjut lah. Santai. Nah, terus lu. Lama lah. Tuh, ya, Iya. tuh. Itu nggak ngebaduk, Bang. Pakai suduk lu. Tuh, ya, tuh, ha, ya. Bukan bego. Mana? Hah? Gimana aja Lu kasih masuk Bang Santo lebih baik. Bang Santo, lanjutin jangan. Amplopnya tambahin. Mau ngapain lu? Ya bisa duduk di pelaminan jangan lame-lame. Bodoh amat dibayar selama lu mau apa? Ya terus bagaimana? Terserah lu. Lu di sini galak mentang-mentang ada abang lu. Mana abang lu? Oh, Tuh iya, Bang. Malu-maluin lu tolong. Oke sekalian nimpo gua tolong. Semuanya ikut di udah suara. Kurang ajar. Mentang-mentang gemuk. bagaimana ya? Ya terserah. Ya terus Bang, apa? lari-lari di siang hari. Ah. Kembang hitam belum tentu mati. Jadi Ya tadi gue di pojokan, gue jongkok diri. Gue jongkok diri, cuma nggak ada yang gue cari. Wih, pantun lu keren, Bang. Gue juga bisa nambahin pantun lu. Lari-lari, emang bener kata lu, lari-lari di siang hari, Lah? larinya jauh sampai muka berkerak. Emang gue tau lu lihat gue lu dari tadi jongkok diri, tapi gue tau lu lagi nahan berak. Tangannya kecil bego. Ah, lagi, setiap kamu malam itu Kagak muat. Tadi gue mau masuk begini-gini miring. Pakai satu salah tempat nih. Mau ngapain? Udah jangan pakai rame-rame. Lah, terserah lu. Hah? Lu ngapa lupa pantun? Jalan-jalan ke apa enggak tuh? Suara apa serak? Lupa kan lu? Bukannya lupa. Serak. Apaan? Jalan-jalan ke Tapi Rawe makan kue satu di bulan Maret. Baju lu boleh jawara dari depan ke pintu Indomaret. Nyewa lu. Biarin aja. Bang, udah. Kalau kata IO-nya, jangan lama-lama. Terus, Takut hujan tolol. Bang, ah, kalau kata orang Betawi silaturahmi bukan hanya lebaran. Terus? kalau tiap hari dengan kesadaran. Jadi. Ini hari kita berantem kalah menang kagak jadi keren. Yang penting kita jalin dari persaudaraan. Lanjutin. Weh. Gua mau ngajak bayaan, gua tonjok lu. Main mukul-mukul aja lu. Jadi dah. Belum makan lah. Ah. Udah Bu yang bagian saya. Ngomong mulu. Siapa mukul? Hah? Sini lu. Jadi. Hei. Boom. Tonjok lu. Sini lu. Kenapa? Kayak tangan lu megang esetornya banyak banget. Kurang aja lu bego. Obat apa? Tai tolong. Obat apa ini center? Ini tangan. Sini tangan aja. Itu maksudnya itu. Aku bego dah. Iya. Lu kata gua topeng monyet. Hah? Sudah keluar, Bang. Kagak ada. Hop. Bas. Hah. Hah. Wah. Wah. Nangis kan dia, nangis tuh. Emaknya tuh nangis kan. Ah. Bayar 400 kuping gua budak. Takut demi Allah deh. Udah dah. Hah. Tuh jarak beneran tuh. Tuh lu bisa, Kak? Sini. Lu ngapain muter-muter golok? Lu bisa gak lu? Juragan gue, jangan golok ular. Diputer, dicatek tolong. Bego banget. Misi-misi anda. Nih gue tanya sama lu. Gua puter dua golok. Andaikan satu golok nunjuk mati siapa tanggung jawab. Gue paling depan. Iya paling gede lu bayaran tolong. Nih lu lihat, jagain. Jadi nih lu lihat. Lu tahu apa nih? Bodoh amat. Nah, goloknya kan gak ambil bego. Orang hebat kalahnya menang on. Ini lu. Maju dikit. Hah? Wah, aduh. Allah. Bego. Dikit demi Allah. Kepala meledak. Capek nih. Ya. Ya. Habisin. Habisin. Dengan balik cari pahlawan di kampung yang lain. Oke. Lu kagak mau balik. Iya. Lu tetap mau bikin runyam. Iya. Itu semuanya gimana? Ya gimana jadi? Oh gimana jadi? Tetap keras. Keras. Terus bloon banget, bantu dong. Keras terus, keras. Balik. Oke. Cari perawan yang kampung yang lain. Enggak mau. Begitu. Iya. Emang ini hari jangan pakai lama-lama, Bang. Kenapa? Kita sumbu hitam dipasang buat penerang. Jadi ini hari kita berantem, kita buktiin siapa yang Kapan? Munduran. Awas kotor bego. Buset, gue dikebukin, Bang. Kotor mau gantiin, tolong. Main keledak. Mahal bego. Kagak mau bayar. Terkebukin gue. Lu dipotong mahal lu. Bang, gimana, Bang? Mau ngapain? Sekiranya jago-jago abang udah pada kalah. Bang, dulu pas abang tuh dapat perawan anak juragan gue. Bang, gue tahu yang namanya orang mati, abang kudu solatin. Jangan lupa kirimin doa. Tadi berantem syarat pertama udah ponin, tapi masih ada syarat yang kedua. Sebutin Bang syarat keduanya, Bang. Bang, kalau kata keluarga besar Kaisa, Bang. Bang, kalau keluarga besar. Bang. Pelan-pelan Bang Kiki. Bang Kiki pelan-pelan. Kenapa baju hitam? Pergi jauh ke pasar Keranji. Nih, keluarga pasar kagak pengen punya menantu Jepang jago berantem, tapi kudu bisa mengaji. Syarat kedua, syarat-syarat akhirat, Bang. Assalamualaikum ya abil kiram. Jinna jami'an hurmati hadha fil majlisi uqdatun nikah faqablu bidarhim wassururi birahmatika ya arhamar rahimin. Gimana Bang suaranya Bang udah? Cukup Bang, di belakang nenek-nenek nangis. Kakinya keinjak bego. Bang, kalau kata juragan gue Bang, soal silat buat dunia abang jago, soal ngaji buat akhirat abang paling bisa. Nih, kalau kata juragan gue Bang, mangga buka sabarang mangga, gua kini jalap alapin. Bangga bukan terawat bangga, calon menantu Bang Isanto yang juragan gue harap-harapin. Anu wassalam, potong rombongan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.